o. Some of una dey tell, I dey read some of una comments wey una dey talk say when Chioma bin wan go marry, with Davido bin wan go marry, say Davido carry Chioma go Pastor Toby house. Before we know, Ifeanyi come kpai. Say now Davido and Chioma also wan go do wedding. They don, that, una say they go Chioma when Davido and Chioma bin wan, when Davido bin wan announce their wedding, he carry Chioma and Davido, he carry Chioma and he carry him wife go Pastor Toby house, and Pastor Toby give Chioma bag. After 2 days, Ifeanyi kpai. Say now Davido wan announce him church wedding. He don still carry, he don still go there. Pastor Toby give am one bangle, if una notice. So some of una come dey concerned. Say no, make you no collect. So this one, that one. Your job is not to stop Davido from collecting. Your job is to pray for them. Una dey understand? The Bible say, in this world you will have tribulation. You have tribulation and wetin again, but say, be of a good cheer, I have overcome the world. So your own is to pray for them. And we don do that prayer now. I don put am for Gist Floor. If you no dey follow that platform, na you come know. So if you be lover of Chioma and you no dey follow the platform, I dey always talk am, una think say na because of say I wan make una follow me. No, na because of say una like wetin I dey do, make I dey do am. So that is why I still want to dey carry una along. For the upcoming wedding, we don do the prayer, we don put am for Gist Floor. So go there also, go drop your own. And for that thing, yeah, some of una make sense. There is a sense in it because the world itself is wicked. As much as say nobody trusts each other, we no even trust both the Pastor Toby and all of that, because the story of Pastor Toby wey we dey hear sef, from knacking person wife and all of that, I no go lie for una, it's not a good story. So as una take understand am, because na una comment I dey read say, yeah, no be this man give Chioma bag when Ifeanyi come kpai. Now Davido don go, he don give am another thing, because say anytime wey they announce good news, e dey give them gifts. Davido no collect. If you look am, this is your own thinking. I no go talk say e dey right or e dey wrong, but the only thing wey I wan talk say, not under our watch. Una dey understand ba? Because the book of Lamentation say, who is it that speaketh and it cometh to pass when the Lord has not spoken? In that word speaketh means, who is it that can make a decision? Who is it that can do something when God never permit am? Meaning say, if God say e no go happen whatsoever, e no go happen. And maybe still na coincidence. That one no fit still mean say the pastor no do anything. Na just coincidence. When something wan happen like this, e go just happen anyway. At the same time, they need to be very careful, because people wey dey around Davido now should not be trusted, starting from their lawyer, their management, and all of that. Because I understand una, you guys dey correct with some of the things wey una dey very careful with now. No be Davido dey trend with Portable, na still Portable wey him carry go which day. Now Portable don turn against, dey insult am, come dey say, hey, why him go give am advice? Why him go give am advice? Say Tiwa, him and Tiwa meet, him and Wizkid meet. So people come dey talk say, una say they tell Davido say Davido too dey easily accessible, easily accessible. I agree with some of all these things wey una dey talk, because I no even know why you go dey carry Portable. I know say him be good person, he go like to dey do am, but man, e get some kind things wey you go dey put to stop if say he get good management. Una dey understand? That is why all those in manager, lawyer, and all of that, na still be part of that prayer wey we dey pray say make God just expose and disgrace anybody wey no dey there with good intention. Make God just comot am. Una dey understand ba? So that in good deed no go dey put am for more trouble. If not, this insult wey Portable dey give am, e no just make sense. Guy wey just carry you go show you Atlanta, still buy gift on top give you. Now they call am out for social media. I don't understand anyway. God go help Davido and expose everybody wey no be better person around am. If the pastor sef no be better, because there was a time news also carry, if una remember, say pastor and Eniola Basman, they dey gossip Davido, they dey talk plenty things about it. If una still remember, I still do the vlog. So I no go talk say pastor na him, that pastor na him good friend or no be, because all this thing wey concern pastor, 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 man, I no dey like too much put mouth, because you no know the one wey be good pastor and the one wey no be. But for this man ba, I just tired. Na celebrity pastor, but then not under our watch. Na him be the logo. Na him be the only thing wey I go fit talk. Like, una dey tell me, no, una still dey tell me say this story, when you see things like that, just pray for them, just pray for them ba. Na wetin una dey always dey tell me. So I don pray for them. When I read plenty comments about why you go collect that thing, why you go give Davido that bangle, say na so you give Chioma bag, eh, if I buy, now you don give Davido. Once I dey read una comment, I just pray. Una say maybe if I see something, make I no dey fear. When I drop something like this, e no mean say I dey fear, guys. I dey call una attention now. Social media na every day. When I read comments like that, I dey see when people dey complain. I go bring am here. Maybe if na prayer, and for before I bring am, no talk say I dey fear. This is what blogging is all about. So that you sef, they say Prayer wey dey three squad, more than one, e dey more powerful. So if I bring am, make we make you sef pray join. No be bad thing. Because I do the other video where I dey talk say, see wetin baby mama fans dey talk. This one, una come dey insult me say why I dey fear. I no dey talk, I no dey behave like person wey get faith, and I dey pray. I no tell you say I dey fear. I just bring am say, man, why they dey talk say Chioma na social media wife, say the marriage no fit hold, say their own na im be the billionaire wife. I no talk say I fear o. Of course, I don cancel am. All those things no dey fear me because I know scripture. If I just read one, I don cancel am, but I go still bring am. Make una, because you sef, you get power. Make you sef follow cancel am. You dey understand, ba? So that is it. Regarding that, those things, whether Pastor Tobi or any, all that is the prayer wey we dey pray. May God expose every unfriendly friend. May God give Davido wisdom to know people wey him go disassociate himself completely, because e get some people wey Davido suppose just cancel. Cancel. If him really want make this a marriage last, oh yes, oh yes, it's called sacrifice. E get some people wey him suppose intentionally cancel to dey mingle with them, because some of them dey give am bad advice. I remember when Davido be everybody friend, Davido no even know wetin dem dey call love for marriage. You go see am with this baby mama, you go see am with this one, you go see am with this one, you go see am with Chioma. So, but now wey be say una prayer dey work, oh yes, una see say e just dey sack sack, dey sack sack, dey remove himself. Then even the Pastor Tobi sef, if you dey pay attention, you go see say Davido no too much dey mingle with am again now. Davido don, it is either the prayer is working, because of course I know say there's power in prayer, or himself in advisors and all of that. Some things are working. Who would have believed say Davido go sack him lawyer today? Who would have believed? Because that one be like in all and all Davido. That one sef don make himself Davido papa. No shaking, nothing dey shake am. He just turn himself. Who would have believed? So guys, make una dey pray. If there's any other person wey God need to open our eyes to see, the same way wey he take sack him lawyer, na so he go still sack am. If na Pastor Tobi say him plan for Davido no good, one day, one day, una go still hear say the thing don happen, everything don expose. So that is why una get this platform wey una talk say una love this couple. When I dey bring things like this, na make una dey war a good warfare. Una dey understand? And when I bring am, e no mean say I dey fear. So with that una comment, wey whether that bag wey him give Chioma na good one o, abi whether the bangle wey him give Davido na good or bad o, not under our watch. The wedding ba, e go, the wedding celebration wey they don start, e go hold, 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 put jara sef. Una dey understand? And not just wedding celebration, because wedding celebration no be the main thing. The main thing na life after wedding. And our prayer be say their marriage go work. Their marriage, e don even dey work. E go work, work, work. For this social media, we go dey here, Chioma and Davido, they go celebrate 70 years anniversary. Even all of us, we go dey, none of us dey go die, because we dey support good things. Yes, so you dey support true love, you dey support positivity. None of una go die young. We go dey here, watch them celebrate 70 years, 80 years anniversary in good health. Bible say, as their days, so shall their strength be. This testimony go be for all of us. So I don drop the prayer for this floor. Make yourself go there, go join the prayer. When you go there, give the channel super thanks and super chat, anyone wey you wan give, and join the membership. This channel, very soon I go rectify the issue. Anytime wey I finish with the problem wey I dey get for this channel, I go still let una know say this Truth Palace don come back 100% now. Una dey understand? So na like this now I go leave una. I go see una again for my next video.